көтүүнү бэлэхтээбит биһиги инникигэ туттар тренербит Жакейбет уонна баай опыттаах буллаҕа эдэр сааһыгар ононтон биһиги аппыт сүрдүүтэ инникилээх оннотон сайдыаҕа диэн эрэнэбит. Аттар түстүлэр. Үс круг 4 800 метрэ. Дистанциябыт уһун. Манна күүстээх тактическай киирсии дьэ. 4 800 метрэҕэ Дьокуускай Республика ипподромун рекордун олохтоон турар БАТ 5 мүнүүтэ 28 секунда 9 даата көрдөрүлэ. Дара 90 уонна алаас уола сүүрүүнү баһылаан көһүлээн бардылар уонна дьэти Спиридон эрэллээхтик кэннилэригэр эрэли кытта кэтээн манаан иһэллэр. Баат 2 тыһыынча 12 сыллаахха сөтөгүл ханадабын 5 мүнүүтэ 28 секунда 9 дэһэтэйи көрдөрөн Сахабыт сирин рекордун олохтоон турар. 92 миэстэҕэ иһэр алаас уола дьэ барыыны барда. Ол гынан бан дистанция уһун, эрэл үһүс миэстэҕэ. Эрэл бастакы, иккис, дохсун, үһүс эрэл. Алаас уола бастакы, алаас уола бастакы, иккис, дохсун, үһүс эрэл. Үс атыыгар буккуллан киирэн бараарынныбыт. Күммүт туһаата диэби курдук. Артык күлэн үөрэн ылыаххайын. Бастакы эргиир уҥуоргу көнөтүн түмүктүүр туорайга бастаабыты курдук бастакы алаас уола табанна биир тренер иитиллээччилэрэ курдук биир тренер сүүрүктэрэ тахсаннар илин-кэлин түсүһэллэр. Ото кинилэр бу бэлэмнэнии чэрчитинэн сайын да кинилэр хаамай сүрүн сүүрүүлэрэ буолуоҕа. Кубок мэра города Якутска саха сүүрүктэригэр үс круг баар. Оннотон хаамай сүрүнэ председатель правительства 10 километрга илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Алаас уола бастакы, иккис дохсун, үһүс эрэл. Да. Иккис эргиирдэргэ бардылар, сүүрүктэрбит. Онотон хас эргиири түмүктүүргэ ыһытаа-хаһытаан дохсун ытыс тыаһынан уруйдаан айхаллаан биэриэххэйин. Дьэ, доҕоттор, манна уларыйыы таҕыста, уксааччыларга иһитиннэрэбит. Бастакы кугас өннөөх эрэл баран иһэр доҕоттор. Эрэл иккискэ дохсун уонна ити үһүс миэстэҕэ Алаас уола Спиридон Тимофеев сүүрдээччилээх. Ото биһи манна эрэли эрэли буллаана туох диэн ааппыт. Хара өннөөх былырыын правительство кис буолбут эрэл диэн ааппыт олохтоҕуна Алаас уола буолла. Онуоттан саха боруодалара сүүрэллэрин көрүөххэ. Бастакы эрэллээхтик эрэл баран иһэрдэ. Сырдыгын күүскэ улаатыннарда. Иккискэ дохсун, үһүскэ алаас уола. Манна Николай Пермяков тренер бэйэтэ иһитиннэрдэ. Онон дьэ көрүөххэйин. Дара алаас уола дохсуҥҥа сыстан биэрэр. Үс эмиэ эрэл буолбатах да диэн ыйыталлар. Ох диир манна. Бүлүү сүүрүгэ алаас уола хара хара эрэл хара алаас уола диэххэ дуу. Эрэл бастакы бастаабытын курдук иккискэ дохсун уонна үскэ алаас уола. Ото тренер Николай Николаевич Пермяков бэйэтэ иһитиннэрэр бу хаамыталыы сылдьар сүүрүктэрэ хайдах сүүрэллэрин кэтээн көрөр. Тобу дохсун тэтимэ бытаан курдук даҕаны бүтэһик эргииргэ ситэ баттаан ылыан сөп. Туох барда буолуон сөп. Иккис эргиирдэрин толору түмүктээтилэр. Уонна түмүктүүр эргиирдэргэ бардылар. Эрэл эрэллээхтик инники иккискэ дохсун, үһүскэ дии алаас уола күүскэ дохсуҥҥа кииртэлээн эрэр. Таманна биллэн туран трибунаҕа күүстээх онньуу буолбут буолуохтаах. Эрэл эрэллээхтик бастакы уҥуоргу көнөҕө тахсар, иккиһинэн дохсун, үһүскэ алаас уола. Олох тэн киирсии буолуо диэн күүппүппүт, сабаҕалаабыппыт, ол эрэн дэ эрэл сырдыгын олох өссө улаатыннаран биэрэр, хас ойдоҕун аайы тэйэн биэрэр. Дохсун дата иккис миэстэ иһин күүстээх киирсии буолара буолуо. Спиридон Тимофеев алаас уолун күүскэ үлэлэтэн иһэр. Алаас уола да били финиш көнөтүгэр ситэ баттаан ылара буолуо. Бу түмүктүүр эргиирдэрэ өссө төгүл санатабыт. Эрэл нөҥүө устаны түмүктүүр туорайга тиийдэ уонна бүтэһик пятисоккатыгар барда. Ол кэмҥэ дьэ Дохсуҥҥа алаас уола чугаһатыан баҕарталыыр. Күүскэ чугаһыан баҕарар. Оо, дьэрэ доҕор, Эрэл манна күүстээх заявка оҥордо диэххэ. Эрэли өйдөөн хаалыҥ доҕоттор. Хайын 10 километрга, үс эргииргэ, икки эргииргэ дьэ саха боруода кэлин кэлин түсүһүөхтэрэ. Онно эрэл буолааччылар бу сүүрдүү кэнниттэн элбиир буолуохтааххыт дьэ. Уонна эрэл, эрэл эрэллээхтик кыайан кэллэ, дохсун ытыста! Дьэ эрэл олох эрэллээхтик бастаата. Иккис миэстэҕэ эрэллээхтик Дохсун эр. Дьэ бу сүүрүү кэнниттэн Дохсун дьарыга уларыйар буолуохтаах. Дохсун иккис уонна үһүс миэстэҕэ Бүлүү сүүрүүгэ Аалаас уола Дохсун ытыс тыаһа буолуохтун үс эргиири толору түмүктээтилэр уонна Кыайыы 78 сылыгар анаммыт бүгүҥҥү сүүрдүүбүт бу маан түмүктэнэр. Барыгытын бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал. Бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлээн салгыы бэс ыйын 12 күнүгэр дылы көрсүөххэ дылы. Уонна